मणिपुर की गवर्नर अजय कुमार भल्ला की यथंग मतुंग इन्ना मणिपुर की चीफ सेक्रेटरी ना ngasi थोखिबा ऑर्डर अमगी मतुंग इन्ना IAS IPS अमदी MPS ऑफिसर तरा मथोइना हान्ना पाइरंबा फम सिंगदा चाउना अहोंगबा अमा पुरखरे पनबयाई मदुदी मणिपुर द प्रेसिडेंट रूल थमजिगै ममांग मणिपुर की गवर्नर ओइना अजय कुमार भल्ला ना वसक हेक लौबगी नोंग हेक nganbaga हाइबदी जनवरी की तारीख 19 दा ऑफिसर हुमद्रा की फम होंगदोक होंजिन तौबा लैख्रबनी ngasi नौना थबक होंगदोक होंजिन तौख्रबसिंग अदुदी IAS ऑफिसर सिंगी मरक्ता Principal Secretary Agriculture, Forest and Environment and Climate Change ओइदिबा अरुण कुमार सिन्हा बु अतै अहेनबा थबक सिंह पुहल्लगनी कमिश्नर कम Secretary to Chief Minister Manipur Social Welfare MI kada Water Resource and CEO Mida and Special Secretary Cabinet Puramba Ningthaujam Jofrina Commissioner कम Secretary Social Welfare MI kada Water Resource and CEO Mida Khakpuragani Secretary Works and Secretary Manipur Lok Ayukta Puramba Robert Singha Khetrimayumbu Secretary Works Lauthoklaga Secretary Manipur Lok Ayukta Oina Puragani Special Secretary Horticulture and Soil Conservation Higher Technology Education Oidamba Manum Chingna DC Farjol Oiragani Amadi Special Secretary Finance Planning Vigilance and Anti-Corruption Director Vigilance and Anti-Corruption and Additional Secretary to Chief Minister Manipur Nailentang Telena Special Secretary Finance Planning Vigilance and Anti-Corruption and Director Vigilance and Anti-Corruption Oiragani Atopa IPS MPS Officer Taruki Thabak Hongdok Hongjin Taukrabasing Aduna IGP Zone 2 and AP2 Oiramba Nisit Kumar Uzwalna IGP AP2 Khaktamak Yengsilagani IGP Intelligence NAP Amadi MPTC ge Director Oinasu Yengsilamba Kabib Kena IGP Zone 2 Khaktamak Yengsilagani DIGP NAP Amadi Range 3 Puramba Ningsen Warngambu Promotion Oina IGP Intellectual NAP Oiragani ADMPTC Oiramba S Gautam Singhana Deputy Director MPTC Oibaga Loinana MPTC gi Director gi Thabaksu Yengsin Kigani SP Tamenglong Oiramba Babita Rani Shwanbuna SP Chandel Oiragani Amadi Chandel gi SP in charge Oiramba Luikam Lanmiona Amuk Hanna Tamenglong gi in charge SP Oiragani Haide